Yárfor yián tuáñrar Iliyas Badda, mane, beca beci kucíc goródde héçe bútore Allaye onor kucícoré de asé hefazotor mazé rakók. Ehón añára social mediar mazé zedún manúic óren lora fán lorai, aré de asé guzori guzori óren lora fán lorai, 8 bosór fán óren lora fán lorai de social mediar mazé. Ziín niki Bangladecót mazé hodún notija hodún uçí uçí aiyé de híinoré de asé hámica lorat táa foré de híanot mazé de asé añáráttu hálot bodoli zaite ekkene gorí beci muckil ói zagói. Eçé bútore añáráttu giyé de zobanar hálot yián loi, e zobanar hálot yián loi ar de asé Bangladecór hé saidot mazé ki beci gorí beci onoráttu bordac gorá foribó, koumor ham goillé yó de asé. Zeén niki añárar ehón Maulana Sodul Aminoré de asé, kiyé Sodullah hoór, kiyé Sodul Amin hoór, kiyé de asé Maccáb hoór, tola teli gorí aré de asé, hotábattára hoódde yiánor mazé de asé. Nizottún hoó giyé de táibo, onottú de asé mazorot. Te ehón social mediar mazé óren lora fán lorai aré de asé, ziín niki baár decót mazé accíl, añára hotábattára hoór social mediar mazé óren lora fán lorai aré, beci gorónor bútore zibá tonzim thíkké, híba beci de asé, añára óren lora fán lorai aré de asé, Allaye de asé hedayot diyé, tará híba tará beci hínor duara de asé, e loronor duara de asé, híba beci thíkké de. Kiyólla yián to 8 bosór fán óren lora fán loraite, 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 endilla Bangladecór héçe ahittú tonzim híba thíki aiccé Allar rehmotái. Kiyólla 8 bosór fán Bangladecór hókumot óite, Bormar government óite, Bangladecór mazé añárar Rohingyar party óite, baade Rohingya public óite, beggúne zettót mazé lorar, gorónor bútore ze party asé íbaré. Añáráttu ehón social mediar mazé añára ziín abas tulir híine de asé, añáráttun de asé óren lora fán lorai aré. Ettilla lorat mazé de asé, óde añáráttu abas yián tulat mazé tulat táa foijjé de kiyólla. Honó ekkán Bangladecóttu ekkán notija uçí no aiyér, no dekír, tulíyo no farer tará. Besaran Bangladecót mazé tará yó kucíc gorér. Honó ekkán notija de asé koumoré muúntu aní diyó no farer. Kiyólla koumor bútore de asé dhifát ónor duara. Beci ek lomborot mazé leza uddin netarár híanottu de asé koum dorfodor ói giyé goi, híanottu de asé beci sárhar ói giyé goi, híanottu de asé beci lussán ói giyé goi. Zibá niki ARSA Alikúnor mari eri gañtot gola fele hoódde ítarar nam no hoiyóre Tukulingga, Tukulingga. Yiánottú beci koum de asé, beci hóriyan ói giyé goi de social mediar mazé yián lorai aré yián de asé, lora de ham yián de asé, kuaci giyé goi híanottú hálot bodoli no aiyér. Yiánor mazé de asé añáráttu ehón Bangladecór mazé ziíne ham gorér túra mura onoráttuno de asé, túra mura bordac gorá foribó, koumor ham gorédde zettót mazé. Kiyólla social mediar mazé baár decót mazé zedúne óren lora fán loraiyé, híine zodi no loraitó, tonzim eddúr mazé zai no faittó, eddúr bolo no faitó. Túra mura modot wagaira gorí aré de asé social mediar mazé zedún maincé kucíc goijjé murubbi ókkole, inor duara de asé túra mura tonzim mazé thiki aré de asé. Honó foittá Allaye de asé hedayot diyaré eddúr thiki aiccé de yiánor mazé de asé. Cúkuriya adai gorón za, baár decót mazé ziíne óren lora fán lorar. Toi yiánor mazé de, zettót mazé yiántu bosór ane, 2 bosór ane Bangladecót mazé tán no óiye de thaim yiánor mazé de asé, onorár hañsé beca beci cúkuriya. Te yiánottú ehón Moulana Saidul Aminulla buli ar de beca beci social mediar mazé yiántu ek sátta fán de asé beca beci discussion soler de yiánor mazé fas ói faillám de. beci de asé, uoror tokkat zaliyó de asé, uoror tokkat mazé híbaré tuli dili, híbaré tarik goillé de asé, híballa lussán ódde hétolla buli de asé, híballa tarik ó no gorír. Beci se beggúne híbaré zodi tarik gorí dile híballa motto de asé, ar ekka de waring ai zaibo goi, yíanot mazé de asé, nilam hoito mone hoór. Te e manúic de ze torikale ham goré, hé torikale de asé, beci se ozutot mazé aibo hoódde yíanot mazé lot fa zar. Te añárar Sodul Amin saabore de asé, Allaye hedayot dile. Ar zodi híbar fisali zedún manúic asé, íbaye zade beggúnottú mozbut óiyare de asé. Ar honikkaye de asé, nila thélam mari no fare fán. Beca beci kucíc gora foribó, mozbut gora foribó. Zeén niki añárar Bangladecór kemor manúicoré hoó zadde. Onoráttu ibili hásil gorón sa, uggúa Bangladecót mazé bút óiye dé, bút uwán mazé uddá maincé ki gorér? Fólanare raza tulíbolla, fólanare lidar tulíbolla. Kintu ibili hásil goríyaré de asé, ar oinno maincé dakka mari no fare fán. Ze honó uggúa manúic ozutot mazé ailé, híbare de asé Bangladecór kemot mazé zedún manúic asé, hínore de asé, hínottú de asé, ze honó uggúa manúic ozutot mazé át tákile híbare de asé, onoráttu sóol onnán yían de asé, daitto bone. Ziín Bangladecór kemot mazé ehón zibá ozutot mazé aitó sar híbare de asé, pablikottu sóol onnán onoráttu daitto bone, honó ekká de bazza baniyare de asé, e guruf íbare de asé, ar hémikka mozai no fare fán, ar uggúa guruf de asé, ar uggúa cóitanna guruf de házar. E cóitanna guruf ókkole de asé, ar enilla théli no fare fán. Beci betorikar uzu dahá zadde ar uggúa asé uá. Mackone nái ki nam hoó de ítiyar nam. Te endilla manúicottú basi táibolla Bangladecót mazé zedún pablik ókkol asé, hínottú de asé, onoráttu ibili hásil goríyaré. Zeén niki azadil decót mazé uggúa bút óibolla buli raza uggúa félai diyaré ar uggúa tulíbolla, ar uggúa sóiyi raza tulíbolla zedún mehénnot ókkol goré zan loiyaré kélai kélaiyaré. Zan loi hóti ódde asé, cóta cóti manúic zator zanor hóti ót. Te kintu ibili hásil goríyar de asé, Bangladecór kemot zedún manúic asé, onorá de asé. Ham ziyán ozutot mazé aiyé, zobana ibát mazé óile onorá duk hocto goríyar de asé, koumoré daháiba buli acá ummot gorír. Kiyá yián to 7 bosór, 8 bosór banda asé, honó ekká de Bangladecór kemottu honó ekká de enilla cíkka hásil bade enilla ekká de notija uçí no aiyé de híyanor duara de asé baad, ehón social media mazé beci añáráttu zeén kuaci giyé oron lara hon loraiyaré de asé, ARSA r uzu zon, añáráttu yíanot mazé hámica de asé lora foribó. Lorat mazé de asé, tura mura Allaye hedayot di añárar Iliyas bái tará mehénnotor duara de asé, onorár tura mura malumat faiyaré de asé, dilot mazé cánti aiccé. Yíanot mazé ehón Bangladecór kemot mazé zedún pablik ókkol asé, onoráttu de asé yíano. Ham yían de asé, ozutot mazé aníbolla, manúic hínoré de asé, tíya gorí rakíbolla. Betorikar ziín niki party ókkol asé, híin loi aró juddó jahad goríbolla onorá mozbut ói tíya foribó, noóile de asé, koum zeto otto nisor tokka zargói. Mog hodún de asé, añára zodi Bormaye zodi añára larái no goille, añára zodi Mog loi aró zodi no fari de óile beci hodún nisor tokkar manúic, beci niros manúic ói zaiyum añára. Te Allaye beggúnore hedayot douk, añárar murubbi ókkol, zedún niki fúañijja aijja duzza hába ókkol asé, mackor ókkol, moloi ókkol. Essullukot aibálla beggún, ezzonor dilor mazé ezzon keéngori duk no faibo, yíanot mazé acá ummot gorí buli acá ummot.